Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu, a dzisiaj jest troszeczkę inny film ze względu na to, że będę głównie gadała i nie przedstawię tutaj żadnego anime, aczkolwiek chciałam poruszyć taki dosyć ciekawy temat, a może raczej nieciekawy temat, ale taki, który strasznie mnie denerwuje i po prostu chciałam się na ten temat wypowiedzieć. Tak więc zaczynamy! W całym tym filmie będzie mowa na temat stron. Na stronek głównie, na których możemy oglądać różne anime. Ze względu na to, że ja się nieraz przyłapałam na tym, czy to pod moimi komentarzami, ale ich jest tak naprawdę malutko, tak szczerze chyba nawet tylko jeden taki dostałam komentarz, ale w głównej mierze częściej dostaję, w ogóle nie tylko ja, ale częściej czytam i widzę takie komentarze na różnych grupkach na Facebooku. A mowa tu właśnie o tych stronkach, na których oglądamy anime i głównie chodzi tutaj na przykład o Shindena. Ze względu na to, że ja oglądam na Shindenie i dla mnie to nie jest nic wielkiego, coś co powinnam ukrywać, czy coś czego powinnam się wstydzić, ze względu na to, że to jest normalna stronka, na której ogląda się anime. W internecie jest bardzo dużo różnych stronek, Anime Zone, Wbijam, anime odcinki, Shinden, możemy również oglądać na CDA, na Netflixie, ale tu są już też również płatne serwisy. Jest naprawdę bardzo dużo różnych stronek, na których możemy oglądać anime. I jakie to ma znaczenie, na której stronce kto ogląda? Po co wmawiać ludziom, że przykładowo nie oglądaj na Shindenie? Bo nie korzystaj z tej stronki. Czemu ktoś nie może korzystać z tej strony? Czemu przykładowo jak ja oglądam na Shindenie i jeżeli ja komuś polecam oglądanie na Shindenie, to ktoś mówi nie wolno, tam nie oglądaj, jest na przykład właśnie pod komentarze. Ktoś się pyta, gdzie mogę obejrzeć to anime? Ja wpisuję, kiedyś oglądałam przykładowo to anime, wpisuję Shinden. Odpowiadam na to pytanie, gdzie mogę obejrzeć? A pod moimi komentarzami, potem pod moim komentarzem jest dużo innych komentarzy. Nie oglądaj Shinden to badziewie, nie oglądaj na Shindenie, nie. Tak jakby każdy z nas wybiera sobie, gdzie chce oglądać. I nie ma z góry nałożone, że musisz oglądać tu lub tam, a Shindena w ogóle pomije. Tutaj bardzo mówię na temat Shinden, ale również mam na myśli bardzo dużo różnych innych stron, typu właśnie Anime Zone czy anime odcinki. Wydaje mi się, że Anime Zone, anime odcinki i Shinden to są trzy chyba najbardziej znienawidzone grupy, przez to, że one od siebie kradną. I dla mnie to nie jest nic wielkiego, nic dziwnego, że po prostu każdy od siebie kradnie. Ze względu na to, że to ludzie pobierają z jednej stronki i wysyłają do drugiej stronki. I to nie jest wina strony, tylko ludzi. Ponieważ, no wiadomo, ludzie powinni, tak jakby ci, którzy nadzorują tę stronkę, powinni jednak sprawdzać, skąd są te odcinki, aczkolwiek no naprawdę nie można mieć tyle rzeczy na głowie. I to głównie jest wina ludzi, którzy pobierają jakieś odcinki i wrzucają w jakąś stronkę, ponieważ no to oni to robią i to oni psują tą renomę danej stronki. I po prostu chciałam powiedzieć, że bardzo mnie denerwuje takie patrzenie. Nie korzystaj z tej strony, bo nie. Tak samo jakby teraz wziąć z całego świata ludzi i się zapytać, z jakiej przeglądarki internetowej korzystasz i by się ludzie zaczęli właśnie w danym momencie grupować na grupki, którzy korzystają z Opery, którzy korzystają z Chroma, z Mozilli, czy z jakiejkolwiek innej przeglądarki. Jakby mówili na siebie krzyczeli, że nie, jak ty możesz korzystać z tej przeglądarki, ta i ta jest o wiele lepsza. Tak jakby każdy z nas wybiera to, gdzie chce oglądać. Jakie to ma znaczenie? Ponieważ na każdej z tych stronek anime, powiedzmy weźmy sobie pierwsze lepsze anime, Naruto, każdy odcinek będzie taki sam, one się niczym nie różnią. I ja powiem to szczerze, oglądam na Shindenie, lubię tą stronę, jest dla mnie przejrzysta, bardzo dobrze mi się z niej korzysta, bardzo podoba mi się to, że można zbierać tam karty na Discordzie. Po prostu moim zdaniem ta stronka jest naprawdę bardzo fajna i mi się dobrze z niej korzysta. Jeżeli tobie nie korzysta się dobrze z Shindena i ci się to nie podoba, że ja korzystam z Shindena, to po prostu przestań mnie oglądać i po sprawie. I nie ma sensu bulwersować się. Tak jakby no naprawdę dla mnie to jest trochę bez sensu, że naprawdę ja aż muszę o tym mówić, aczkolwiek denerwuje mnie coś takiego. Naprawdę denerwują mnie takie komentarze, gdzie ludzie po prostu kłócą się pod przykładowo jakimś komentarzem czy gdzieś. Po prostu kłócą się, która stronka jest lepsza. Jakie to ma znaczenie? I tak każda stronka od siebie nawzajem pobiera te odcinki, kradnie je, ale no to my wybieramy, gdzie chcemy oglądać. Tak, jeżeli komuś się to nie podoba, to niech przestanie mnie oglądać, ale mam nadzieję, że wreszcie to sprostałam. Kto ogląda, to nie ma żadnego znaczenia, więc na pewno jeszcze w niedalekiej przyszłości będą pojawiały się filmiki, gdzie będę korzystała z Shindena. Przykładowo właśnie jak jest, zgaduję z jakiego roku jest dane anime, to właśnie korzystam z Shindena. I no po prostu sobie korzystam i tyle. I to nikomu nie przeszkadza, nikomu nie robię nic złego.
ze względu na to, że korzystam z Shindena. Podoba mi się, będę to robiła i że komuś się nie podoba, to niech przestanie mnie oglądać. Tak więc mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłam niektórym osobom i mam nadzieję, że nie będzie żadnej gównoburzy w komentarzach i nikt się nie będzie kłócił, która stronka jest lepsza. A jak coś takiego będzie, to będą automatycznie usuwać takie komentarze, bo to naprawdę nie ma znaczenia. Tak więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!